Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij no wb ob niam txiv wb los txog rau ntawm no no ces wb twb mus dhau ntawm lub nroog Muas Tes mus tau li muaj kwv lam li 30 ke xuv lawm na yom. Ces peb los txog rau ntawm no no ces ntawm no peb pom tau tias lawv kuj, peb cov tsis paub yog mab los tsis yog ncuav no yom, pem yog Hmoob no yom, peb kuj pom tau ib cov liaj qhov qhov zeb kawg nkaus nyob rau ntawm no thiab no yom. Ces kuv coj peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, muam phauj dab laug, txhua leej txhua tus es nej los nrog kuv saib saib ntawm cov liaj no mas yog ib cov liaj qhov qhov zeb kawg nkaus li na. Ces nyob rau hauv no ces kuj muaj tej lub pob zeb loj loj kawg nkaus nyob rau hauv thiab. Mus rau nrad no ces nws kuj muaj pob zeb txhua tsav txhua yam ntau ntau kawg nkaus. Lawv cov uas nyob ntawm no ces lawv muab cov pob zeb coj los pib ua ib pawg ib pawg xwb na yom, ces pob zeb ntau tshaj plaws li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg uas nej caum kuv es kuv coj nej mus saib peb Hmoob lossis peb teb chaws Nyab Laj ntawm no no ces nws kuj ua ntau tsav ntau yam. Ces xws li nej pom mus rau nram no no ces lawv kuj ua ib tug, lawv yuav tauv tus dej no coj los ua lub hauv paus fais fab rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau siv thiab no na yom. Es nej pom lawv lus lus pob zeb thiab uas lawv tab tom ua nram no ces yog lawv yuav ua lub hauv paus teeb na yom, fais fab rau sawv daws tau siv thiab na yom. Mus rau pem no kuj yog peb Hmoob li liaj teb na yom. Peb Hmoob cov liaj teb uas nyob rau pem no mas kuj yog ib qhov uas qhov qhov zeb kawg nkaus, tsis tshua zoo ua pes tsawg, ntxhab kuj ntxhab ho qhov zeb los kuj qhov zeb tshaj plaws thiab no yom. Ces mus rau pem no peb Hmoob kuj cog ntau tsav ntau yam, tsis hais qau ntoo lossis ua liaj ua teb los lawv yeej ua ntau tshaj plaws no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, xws li nej pom ntawm no, lawv ua cov liaj zoo zoo nkauj kawg nkaus rau ntawm no na yom. Zoo nkauj tshaj plaws li os, cov liaj uas nej pom ntawm no na. Kuv rub kom los ze zog rau nej saib na. Phooj ywg sawv daws na, nej saib cov liaj no mas zoo nkauj tshaj plaws lawm. Pem no lawv kuj luaj luaj me ntsis teb rau ntawm thiab. Ho lawv kuj ua tej lub tsev liaj tsev teb xws li nej pom ntawm no, cov liaj no mas yog ib cov liaj qhov qhov zeb kawg nkaus, zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Nej saib mus rau hauv no kuj muaj cov liaj zoo zoo nkauj tshaj plaws nyob rau no thiab na. Zoo nkauj tshaj plaws los ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej qhov chaw zoo zoo nkauj li qhov no mas tsis tau pom dua li na. Zaum no kuv pom ces yog thawj thawj zaum thiab xwb os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ces nej ho pab nrog kuv pom cov liaj no. Cov liaj no ces zaum no kuv pom ces yog thawj thawj zaug xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv mus kiag nram hauv no saib na yom. Zoo nkauj tshaj plaws lauj. Lawv ib cov uas nyob rau sab tim no, cov nyob rau sab tim no mas kuj zoo tshaj plaws li thiab, los rau sab no nws kuj muaj cov zoo zoo nkauj kawg nkaus li nej pom ntawm no. Lawv cov uas nyob rau tej no ces lawv ua tej liaj tej teb tos ntug dej xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo nkauj tiag tiag li lauj. Zaum no mam li tuaj pom tej liaj tej teb uas lawv ua tau ib cov zoo zoo nkauj nyob rau hauv ib tug qhov kwj deg li no mas zoo tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Mus no rau pem no kuj yog hav zoov, lawv kuj tseg, lawv kuj tsis luaj thiab na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lawv kuj tsis luaj tej hav zoov uas nej pom ntawm no thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lub sij hawm no wb ob niam txiv wb los txog rau sab uas nqes ntsoog mus rau puag nram Lais Caus, hais tias txoj kev uas mus nram Lais Caus mus rau sab Lais Caus na. Ces wb los thaij me ntsis me ntsis ntawm no, thiab mus no rau nram no ces mus rau nram Pas Tawg no ces mam li mus rau sab Lais Caus thiab. Tab sis sab no ces yog sab uas tias nqes nroog mus rau sab nrad lawm. Ces hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej paub li ntawd na yom, sab no ces yog mus sab rau nrad. Ob, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, muab xav los txog peb lub neej Hmoob uas nyob rau Nyab Laj teb chaws mas kuj ntxim tu siab kawg nkaus li. Saib tej roob tej hav no peb Hmoob ces tsuas yog pom hais tias nyob rau saum roob xwb nkaus nkaus xwb lauj. Ib yam li tias tij laug Keeb Yaj nws kuj tau hais, peb Hmoob tauj roob no ces yeej yog Hmoob tauj roob tiag tiag. Mus txog qhov twg yog pom peb Hmoob ces yeej nyob saum roob nyob saum tej roob siab siab nkaus nkaus xwb na. Hais txog mas kuj yuav tu siab kawg nkaus li no yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav seev mus ib lub suab nkauj kho siab tsawv rau peb sawv daws tau mloog yom. Ces zaj nkauj no ces yog tij laug Tsav Yawg Hawj zaj, ces kuv thov txim koj thiab kuv muab hu me ntsis me ntsis rau ntawm no thiab yom, thov txim rau koj thiab na. Koj puas hlub peb Hmoob yuav raug kev puag nroog, xav txog lus npe Hmoob kua muag los, ua lus neeg txom nyem niaj hnub raug dag leg, muaj mob muaj nkeeg txom txom nyem kawg. Ub, hu tsis tau ces seev me ntsis me ntsis li no xwb lauj, vim txog tias tuaj txog pem tej toj roob ces kho kho siab kawg nkaus li thiab. Ces seev ib lub suab nkauj li no rau peb sawv daws tau mloog thiab tej toj roob hauv pes no tau mloog xwb na. Vim txog tias tsuas yog pom peb Hmoob nyob rau toj roob hauv pes xwb ces kuj yog ib qho uas tu tu siab kawg nkaus. Mus rau nram nroog ces tsuas yog luag mab luag suav lawm xwb, ho yog mus rau pem toj siab ces thiaj li pom peb Hmoob xwb mas yog ib qho uas peb tu tu siab kawg nkaus, yog ib qho uas peb muab xav txog ces lub kua muag poob. Ces kuv thiaj li hu ib lub suab nkauj li no me me no rau peb sawv daws tau saib los nej sawv daws ho zam lub txim thiab na yom. Ces lub sij hawm no ces peb yuav nqes nroog no rau nrad lawm ces peb ho mus rau nrad saib ho zoo li cas thiab nej ho caum peb mus thiab na yom. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no wb ob niam txiv los txog rau ntawm no lawm ces wb yuav sau ib niag pliag ntawm no, ces wb yuav noj me ntsis txiv kom mus nkag rau hauv wb lub plab kom mus tuav lub plab nws thiaj li tsis tshaib tshaib mauv na. Wb los noj me ntsis txiv tso, koj niam koj noj tsis koj niam? Noj txiv hu. Tsoom phooj ywg sawv daws na, mus ncig ncig teb chaws ces zoo nkaus li yuav tau maub li thiab mas tshub tshub ntswg kawg nkaus li. Mas nej sawv daws ho zam lub txim thiab yom. Nej sawv daws ho nrog peb noj txiv thiab na yom, noj txiv qaub, txiv qaub qab tshaj plaws thiab ces wb noj txiv tas ces wb yuav nqes nroog no rau puag nram lawm. Nqes nroog no rau puag nram ces mus rau puag nram Lais Caus, mus rau nram Lais Caus ces wb yuav mus ncig rau puag sab, wb ob niam txiv no tsis tau mus rau sab Xa Pas thiab no yom. Ces tej zaum wb ob niam txiv no yuav npaj siab nroog los wb yuav mus rau sab Xa Pas thiab peb tseem mus saib Xa Pas ua ntej tso peb mam li mus rau nram uas kwv Pov lawv thiab no yom. Koj niam, wb mus rau nram tshuav pes tsawg kev ne yom? Yog los? Puas muaj Hmoob thiab thaj chaw zoo nkauj li cas na, tsoom phooj ywg wb mus thaij cov chaw zoo nkauj thiab thaij saib lub zos twg muaj peb Hmoob na. Nrog peb noj txiv os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Nej saib, nej saib tuaj txog tus tej no yog toj siab na, muaj cov ntsauj, cov ntsauj no nej hu ntsauj tsi koj niam, cov ntsauj liab liab no? Ntsauj tsheb liaj los? Ces ntawm no yog toj siab na, es ntawm no thiaj yog ntsauj tsheb liaj yom. Tsoom peb noj txiv qaub na ib tsoom phooj ywg sawv daws, qab qab kawg nkaus li na. Koj niam koj tsis saib lawv mus dhau koj. Wb yuav sau ntawm no noj ib pliag txwv tsuag. Tsis paub li lub koj niam lub, ncig teb ncig chaw ces txhua yam kim kim kawg nkaus li koj niam. Hnub no ces ib tseem tsis tau dab tsi lus koj niam, yooj mauv xwb lauj. Cov npeev uas ib lub txhib txhiab qau xwb, tsis muaj nyiaj na. Tuaj deb kawg li os, tsis paub tias qhov no yog qhov twg li na. Puag pem roob li no lawm lauj, paub yog twg lawm lawm. Tsis paub li ces los txog ntawm ces sau ib pliag ntawm no thiaj li nrog peb sawv daws tham lus na. Nyob zoo phauj thiab nyob zoo txiv hlob uas nej tseem los saib thiab na. Thaub plab, qab qoob. Hauv qab peb plaub sab tod ntshai lawv dhau ne. Tuaj txog tej toj siab no mas pom tej ntoo tej mas zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Cov ntoo me me aiv tiam sis mas nws muaj muaj ntxhuab zoo li muaj muaj vaj txhov na yom. Zoo nkauj kawg. Lub sij hawm no ces wb yuav maj nroos rov qab mus lauj. Rov qab mus, koj niam, sau sau tas no ces rov qab mus. Ib tsam wb mus tsaug tsaug puag nram qhov chaw wb mus thiab ces mus lauj. Ces mus. Ces lub sij hawm no kwv Pov lawv tab tom tuaj txog ntawm nej pom ntawm no na yom, nyob hauv. Ub, tso cev tshaj plaws. Ub, yus yus, tso cev tiag tiag li na. Peb mus lawm na, mam sib ntsib dua tom na. Lub sij hawm no wb tuaj txog rau nram uas pa taws lawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ces kuv thiaj li thaij me ntsis me ntsis ntawm txoj kev uas nej no thiab qhia me ntsis rau nej sawv daws hais tias txoj kev uas mus nej pom tam sim no yog txoj kev uas mus rau puag pem peb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces mus no rau pem peb kuj yog ib qhov uas deb kawg nkaus li, kuj tsis yog ib qhov ze thiab ib tsoom me phooj me ywg sawv daws na. Txog hnub hais tias peb yuav rov qab los tsev ces tej zaum peb yuav mus txoj kev no lawm. Peb yuav mus txoj kev no mus rau puag pem ces yog mus puag pem peb tau tus dej no, tau tus dej no mus rau puag pem ces yog mus rau pem peb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Txoj kev no mas deb kawg nkaus li os, mus rau pem peb mas tsawg pab pes tsawg ke xuv lawm na. Uas peb tuaj ces peb ho tuaj txoj no lawm na, tuaj tom Muas Teb tuaj ces tuaj txoj no. Ces peb tuaj txog no no ces kuv ho thaij txoj uas mus pem peb, mus pem peb no rau pem no ces deb kawg nkaus li thiab. Ces ib pliag mus txog no rau nram no ces yog nram Paj Teeg na. Nej yuav tsev los niam tais? Lub zos no yog ib lub zos hu li cas na yom? Tsoob Tsaim na yom. Nyob tsev los? Tsoob Tsaim, pem peb muaj ib lub zos Tsoob Tsaim no yom. Nej nyob ntawm no nej lub zos no zos Tsoob Tsaim no los? Nej cov nplej zoo kawg yom. Koj lub tsev nyob no los txiv ntxawm? Neb, koj npe cas? Neb xeem Hmoob cas? Hmoob Lis los? Peb pom tib xeem Hmoob Lis. Nyob Moos Nyiav tuaj. Yog, wb lam tuaj pem Muas Teb tuaj rau no mus rau tom Lais Cau no, tuaj thawj thawj zos tsis tau paub, tsis tau paub nej cov zos thiab, lam tias ub yog li ces noog saib lub zos no zos dab tsi no xwb. Tsoob Tsaim ob no yog. Ntawm no mus rau tod puas muaj Hmoob lawm thiab os? Kuj tseem tshuav Hmoob yom. Nej ib txwm nyob no los nej tsiv twg los thiab os? Nej ib txwm nyob no los? Li ces peb mus ces hnub los txog pem Moos Nyiav no ces ho los tham peb os. Yog, kuv hu Tseb Laj no. Kuv xeem Xyooj. Ces tej thaum los pem no ces ho nug ho los tham na. Ntawm no ces yog peb ib co Hmoob thiab yom, yog cov xeem Hmoob Lis thiab txhua txhua xeem na. Tuaj deb kawg na, tuaj puag tom Moos Tes tuaj txog no ces li mam pom peb cov Hmoob na. Lub zos no los nyob tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Kawg nyob thiab. Tom no ces yog kwv thiab niam ntxawm ob tug. Peb tseem tab tom yuav zaub mus noj su na. Ces ob tug npaj los peb mus noj su na. Mus na. Mus peb mus noj su na. Tsim no ces tshaib plab kawg.